Setelah kito dijadikan Allah, kito dituntut dek Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah-Ku. Jadi, kito ko gunonyo dek Allah untuk menyembah Allah. Jadi, kalau kito ndak manyambah Allah, bararti kito ndak paguno. Karano guno kito ko dek Allah untuk manyambah Allah. Kok disambah Allah, bararti awak paguno dek Allah. Kana gunonyo untuk manyambah. Kalau Allah ndak disambah, bararti awak ko indak paguno. Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kepada kita semua, sehingga karena rahmat dan nikmat yang diberikan Allah kepada kita, sampai saat ini kita masih dapat beribadah, masih dapat berzikir, masih dapat bermunajah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan syafaat beliau selalu menyertai kita di yaumil akhir nanti. Amin. Allahumma amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan kito. Kemudian, setelah kito dijadikan Allah, kito dituntut dek Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah-Ku. Jadi, kito ko gunonyo dek Allah untuk menyembah Allah. Jadi, kalau kito ndak manyambah Allah, bararti kito ndak paguno. Karano guno kito ko dek Allah untuk manyambah Allah. Kok disambah Allah, bararti awak paguno dek Allah. Kana gunonyo untuk manyambah. Kalau Allah ndak disambah, bararti awak ko indak paguno. Jadi, ado na kito di ateh dunia ko, awak manjadi manusia indak paguno. Kalau indak paguno, nasib awak samo bagaikan antimun bungkuak, ndak masuak etongan. Kok sato, ndak masuak etongan, kok indak sato, indak mangurangi. Lah, kito dijadikan dek Allah api, angin, aia, tanah. Api kalakuannyo tagak, tagak kito dalam sumbayang. Angin kalakuannyo rukuak, rukuak kito dalam sumbayang. Air kalakuannyo sujud, sujud kito dalam sumbayang. Tanah kalakuannyo duduak, duduak kito dalam sumbayang. Jadi, kalau memang kito manusia, tolong basyukur awak dijadikan Allah dari api, barati awak lai managakkan sumbayang. Bersyukur awak dijadikan Allah dari angin, barati awak lai rukuak dalam sumbayang. Bersyukur awak dijadikan Allah dari air, berarti lai sujud kito dalam sumbayang. Bersyukur kito dijadikan Allah dari tanah, berarti lai duduak kito dalam sumbayang. Kesimpulannyo, kalau ndak sumbayang, berarti ndak ado api, angin, aia, tanah. Berarti kalau ndak ado dari api, angin, air, tanah, berarti kito ko bukan manusia. Kok dinaiakan ka ateh, tingga api, berarti iblis. Kalau diturun ka bawah, menjadi hewan, berarti binatang. Jadi, kesimpulan, kalau ndak sumbayang, kok lah ndak ka ateh awak, manjadi ubilih. Kalau ndak turun awak, manjadi binatang. Nan awak nan mano, eh? Nan awak api, angin, aia, tanah. Tu nan awak. Api, tagak, rukuak. Aia, angin, rukuak. Aia, sujud. Tanah, duduak. Kok indak dikarajoan itu doh, barati indak ado api, indak ado angin, indak ado aia, indak ado tanah. Kama dek? Dikatehan, tingga api, barati manjadi ubilih. Diturunan, tingga tanah ciek, barati hewan manjadi binatang. Andak kama awak kalau indak sumbayang? Nan ndak tinggi, jadilah. Barati sia? Ubilih. Awak nan ndak randah, manjadi sia? Ha, jadi apo? Hewan. Ah, mano nan katuju? Ka ateh, ka bawah? Ka bawah je lah. Ya. Indak sumbayang, manjadi hewan. Awak yo ka ateh naiknyo, indak sumbayang, manjadi ubilih. Kalau yo basyukur awak manjadi manusia, dasarnyo api, angin, aia, tanah, tolong karajoan kalakuan nan ampek ko, tagak, rukuak, sujud, duduak. Manga awak namo itu? Manari sumbayang. Ah, sumbayang. Ko ado lo sumbayang mota. Ado urang sumbayang mota? Ado? Ndak buliah, ah. Barati urang tu ndak tahu apo karajonyo. Atun, jadi supayo paguno kito dek Allah Ta'ala, sumbayang wak. Ilmu banyak, kana sumbayang je lai. Kalau pakaro banyak ilmu, alun ka talawan dek awak ilmu ubilih lai. Pernah manjadi guru malaikat di langik nan katujuah. Alun manjadi iblis lai, namonyo Azazil. Indak murid malaikat doh, guru. Baa mangko manjadi ubilih, eh? Karano sombong. Disuruah sujud dek Allah kapado Adam, nyo ndak namuah. Nyo mangecekkan, "Ana khairum minhu." Aku ini lebih baik daripada Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau jadikan aku dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi ambo mulia. Sabananyo iblis ko bukan pakaro mulia jo hino tujuan Allah doh. Inyo tu bana malawan ka Allah. Allah manyuruah manga? Sujud ka Adam. Bukan pakaro awak si anu, ndak itu. Anyo inyo tu malawan ka Allah. Allah manyuruah sujud ka Adam. Pasuruah Allah nan itu tu bana, indak amuah iblis ko. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan sujud, iblis ini sombong, takabur, bertinggi diri, wa kana minal kafirin. Dia termasuk orang kafir. Kafir ko apo? Telah tertutup hatinya untuk kebaikan. Jadi, manangih iblis ko. Karano dikutuak manjadi iblis. Tando iblis ko ilmunyo banyak. Sewaktu surah Al-Fatihah turun, iblis ko manangis. Manangih. Baa mangko surek nan lain turun, iblis ndak manangih? Tibo dek Al-Fatihah turun, manangih nyo. Itu tandonyo iblis ko ilmunyo banyak. Inyo tantu apo bana isi Al-Fatihah tu. Badialog antaro Allah dengan kito di dalam Al-Fatihah. Saparo dek Allah, saparo dibarikan kapado kito, itu adalah Al-Fatihah. Sahinggo di dalam kito mambaco "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", Allah langsung manjawab, "Haza baini wa baina abdi." Inilah di antara aku dan di antara hambaku. "Iyaya ya'budu azhili," akan aku dia menyembah, itu adalah untukku. "Wa iya yasta'inu azhilahu," akan aku dia minta tolong, itu adalah untuknya. Jadi, iyyaka na'budu kateh, Allah nan punyo, wa iyyaka nasta'in ka bawah, diagiahkan kapado awak. Dima antaro Allah dengan awak? Di dalam satu ayat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Baa mangko dalam satu ayat bana antaro Allah dengan kito, itu manandokan Allah dengan kito indak bapisah. Dima wujuik diri, di sinan ado Allah. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kata Allah. Kami ini lebih hampir kepada manusia daripada urat lehernya sendiri. Wak lai pakai lihia? Lai ado? Lai ado baurek lihia ko? Lai ado? A namonyo? Urek lihia. Iyo tak? Dima latak urek lihia ko? Di kaki, di kapalo, di tangan, atau dakek lihia tu? Oh, iyo, di situ lataknyo. Kalau pai beko awak pulang, lai batinggaan urek lihia ko di siko? Ndak. Tibo awak kini di surau, lai babao urek lihia? Lai. Pai ka pasa, lai babao jo? Lai. Sumbayang, lai babao jo urek lihia? Lai. Mati, lai babao jo urek lihia? Lai. Barati kama jo pai, nan urek lihia babao. Tangkah tu mah dakek awak jo urek lihia, Allah manyabuik di dalam Quran, yaitunyo di dalam Quran Allah manyabuik, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir kepada manusia daripado urek lihianyo. Surah Kahf ayat 16. Jadi, baa dek awak manyurah ko? Lah tangkako dakek awak jo urek lihia awak, a labiah dakek jo kecek Allah inyo ka awak lai daripado awak jo urek lihia awak. Samantaro urek lihia ko ka babaok ko. Kini lai ado kini urek lihia ko jo awak ko? Lai, lah pareso. Ko tingga di rumah dak? Ndak. Ndak ado tingga dak? Babaok jo nyo. Amak alo surah. Surahnyo, urek lihia jo lihia. Ah, tolong perhatian. Ko lihia, ko urek. Contoh, contoh. Ha, urek. Iyo toh? Ko lihia, contoh. Tak nyo lah lihia ko, ha. Ko urek, tu kadang lah ureknyo, contohnyo mah. Ko urek. Lah. Caliak kamari sado, ah. Ko lihia. Ko urek. Urek, urek lihia jo lihia. Ko contoh, ya. Lah. Allah apo mangecek tadi? Kami ini lebih hampir kepada manusia daripada orat leher. Ah. Ko lihia, ko urek. Lihia ko dengan urek, kalau nyo badakek, bersentuh. Iyo tak? Kalau dipisahan, bercerai. Iyo tak? Tampek lihia sabalah di siko, tampek urek sabalah di siko. Satampek ko urek dengan lihia apo indak? Indak. Ma lo satampek? Ko lihia, ko urek, ma lo satampek? Urek sabalah kamari tampek ya, nan lihia. Tampek urek ndak mamakai tampek lihia, nan tampek lihia ndak mamakai tampek urek. Walaupun dakek, tampeknyo babeda. Kok dakeknyo bersentuh, kok jauahnyo baantaro, barati bajarak. Kan iyo? Allah mangecekkan ambo labiah dakek kapado manusia daripado inyo jo urek lihianyo. Kalau antaro Allah dengan awak, ndak ado batampek. Di ma awak, di sinan ado Allah. Tu kan dakek. Kalau iko dakek nah, ah, babeda tampek. Tap, lah, dakek ko ba, dakeknyo tidak bersentuh. Jauahnyo indak antaro. Inyo ciek tapi duo. Ma nan ciek, di ma kito, di situ ado Allah. Tapi duo, Allah, Allah nan kito, kito. Ah, jadi sabuahnyo. Ah, arati tu. Ah, itu mukasuiknyo. Caliaklah ko. Ah, ko urek. Eh, lihia ko urek. Babeda tampek. Badakek iyo, tampek babeda. Tapi kalau awak dengan Allah, di ma awak, sinan Allah. Bapisah, ndak baantaro. Dakek, ndak bersentuh. Nyo nan bersentuh ko lain tampek. Ko tampek ciek, ko tampek dakek. Ah. Babeda tampek, ko salah kamari, ko salah kamari, itu bisa bersentuh. Tapi kalau dengan Allah awak meliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian rumo, kama bersentuh, eh? Lai panah mancaliak kolam? Dalam kolam ko apo isi e? Apo? Apo? Aia. Aia tu di ma? Di dalam kolam. Iyo toh? Di suduik kolam sinan lai ado aia? Lai. Suduik kolam siko lai ado aia? Lai. Aia samo aia ko lai panah bersentuh ko? Ha? Aia di dalam kolam ko lai panah bersentuh? Ma lo panah bersentuh, jo sia bersentuh, eh? Menyo ciek di dalam tu. Iyo toh? Lai banamo itu jo kolam, eh? Kama jo ni, aia ko nak ka bersentuh ke dah? Sabab seluruh aia ko tampek e ciek. Kolam. Karano apo? Yang aia ko lah meliputi kolam ko. Jadi, kama jo aia ko dikacau nyo ndak ka bersentuh doh. Samo itu jo aianyo. Jadi, Allah ko meliputi sakalian alam. Kama jo ndak ado lawan yang bersentuh. Kalau urang di ateh kapa, dibae dek angin puntiang baliuang, karam kapa ko tadi. Iyo toh? Jo urang-urang ko karam doh. Iyo toh? Tapi kalau lah lauik tu bana manjadi kapa dek urang ko, alah buah karam. Kama karam, eh? Lah, kalau lauik tu bana nan manjadi kapa, datang angin puntiang baliuang, lai amuah karam urang ko. Kok karam, kama karam, eh? Mo lauik tu bana nan manjadi kapa, eh? Iyo toh? Anyo nan ka karam ko baa, nan batampek di dalam lauik tu. Tu amuah karam tu. Tapi kalau lauik tu nan manjadi kapa, kama ka pai, eh? Jadi dek awak di dalam mangaji ko, paralu dari mulai ketek-ketek ko kaji ko dicari ko. Jan ditunggu tuo lo dulu. Ko ado lo urang mangecek, kalau mangaji tarikai ko lah tuo dek eh. Apo lo nan ka diagiah kaji, nyo lah didik. Ah, kaji nan ditarimo, eh. Batunggu urang ko didik dulu, mangko diagiah kaji tarikat. Ah, tu mangko ado kecek urang, jan mangaji tarikat, gilo awak dek eh. Memang batunggu lo gaek ko gilo dulu, mangko bagiah kaji. Tantu yo gilo dek eh, nyo indak dah mangaji gaek ko lah gilo ja. Iyo tak? Nyo mangaji ko awak ibaraik bulan sadang tarang. Lampu sadang semarak, pangana sadang kuaik, hati sadang tuluih, utak sadang tarang, dimasuakan kaji ko. Mangko dapek, iko lah jaleh, lampu e mangijok, antene lah suak, aki e ndak amuah di-starter lai, aia ilia lah maintiak-intiak aia aki e, awek e lah makuak-akuak, ado agiah kaji, a nan ka diawai e. Ah, baco subhanallah doang. Ah, jadi Buya, cubo nalah, cubo nalah, cubo nalah, cubo nalah. Subhanallah disuruah dek awak. Ah, dibaco, eh. Cubo nalah, cubo nalah. Ah, nan ka dicubo. Iyo gigi, giginyo lah tangga. Ditunjuakan dek awak doa sumbayang buraha. Anduang, tolong diikuikan ambo di. Allahumma inni qad hadaitu, kama kito kini ka bakadai tu. Ah, bakadai kecek. Iyo talingonyo tu lah suak. Ah, mangko di sinan lo mulai mangaji. Kalau ambo dulu mangaji tarikat dari umua 14. Mulai masuak umua 14 ka 13 ka 14, ambo mangaji. Ndak ambo tunggu tuo lo dulu doh. Kalau ambo tunggu tuo mangko mangaji, sia nan ka didanga dek urang kini ko? Ambo alun mangaji lai, ambo manunggu tuo dulu. Kini ambo, kalau tuo nah ko dek ko. Kalau kini ko kan tuo-tuo sangenek, iyo baru bunyi. Alun sabana tuo. Nah, makan moto mah tadi, batambuahnyo baru, ah, tuo. Jadi, dicari kaji samaso talingo sadang janiang. Jadi, kito di pondok pesantren ko mangaji kitab kuning, indak babaris, mambarisnyo dengan ilmu qawaid, nahu dan saraf. Kalau manjadi fa'il dibolehan, kalau manjadi maf'ulun bih diakanan, kalau naibul fa'il, urufnyo atau barinyo samo jo fa'il, tapi caro maartiannyo samo jo maf'ul. Tapi duduak latak e di tantang fa'il, namonyo naibul fa'il. Ko indak nak mangarati mangartikan Quran dah. Indak mangarati mangartikan hadis. Kalau ndak mangarati mangartikan Quran, tu mangko banyak ulama nan tumbuah di akhir zaman ko, inyo tafsirkan Quran manuruik utak e sorang. Karano ilmu qawaid ndak mangarati. Alhamdulillah, di pondok pesantren kito, kito pacah ilmu nan itu. Mangko dialeh beko dengan ilmu tarikat. Jadi, baa, mantap ilmu fikih, kito kaji kitab. Tafsirnyo Jalalain, hadis, fikih, tauhid, tasawuf, tarikh, iyo tak? Usul fikih, mustalah hadis, nahu, saraf, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu badi', ilmu mantik, baa caronyo tahfiz mahfuzat, imla, insya. Di sampiang itu, mangko diisi dengan ilmu tarikah. "Wa allau istaqamu ala tariqah la askainahum ma'an ghadaka." Surat Jin ayat 16. Maaf, surat Jin ayat 13. Jikalau mereka berpegang teguh di dalam ilmu tariqah, mereka akan mendapatkan air yang segar, obat segala penyakit, yaitunya air makrifatullah. Jadi, kalau ndak ado dek awak ilmu qawaid, iko banyak urang menterjemahkan Quran ko nan katuju dek e je. Kadang-kadang fa'il lah manjadi maf'ul, maf'ul lah manjadi fa'il. Sudah dibuek mubtada, ndak tantu di ma khobarnyo. Kok lah jaleh lo khobar mubtada yang mahzuf, indak baa lo doh, bararti dihazafkan mubtadanyo. Kadang-kadang sudah dijawab uruf syarat, ndak ado pakai jawab syarat. Di sikolah mangko menterjemahkan Al-Quran itu kalengkong-pengkong. Ndak jadi. Kemudian, caliak pulo sarah. Ko ado lo urang di dalam ayat, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Muhammad itu Rasulullah. Orang yang bersama Muhammad bersifat tegas terhadap orang kafir. Ado di situ ujung daripado ayat, "Simahum min asaris sujud." Tanda-tanda mereka ada bekas sujud. Inyo surah bekas sujud ko, dibuek itam kaniang. Baa mangko dibuek kaniang itam? Itu keceknyo bekas sujud. Itu salah. Malu ka sinan lo surahnyo. Kalau untuak tando di kaniang, ndak paralu sumbayang jo doh, kamari jo lah. Tu ambo ambiak garinda. di dalam tu, ha. Ndak paralu pakai sumbayang, nah, kalau sekedar itam di kaniang, ndak paralu sumbayang. Baik ka baik. Ambo garinda rang beko agak ampek uruik, aco caliak laki bisuak. Sabalun itam, merah dulu. Bisa jadi jo badarah, sabab kulik salampia abih. Sadangkan pisau nan lai basi, lai tajam dek, apo lagi kaniang. Ndak paralu sumbayang darah. Kalau itu nan dikecekkan bekas sujud, ako nan dari utaknyo sorang mentafsirkan. Yang bekas sujud tu ado duo tafsiriah. Yang partamo di dunia, nan kaduo di akhirat. Ma nan di akhirat, nanti wajahnya berseri indah bagaikan bulan purnama, tu tando di wajahnyo bekas sujud. Kalau di dunia, ado duo. Yang partamo, samaso dahulu, kan ndak ado lapiak baludu nan takah ko bana dah. Sumbayang di lapah tamar daun korma, kan itu, ah, nampak kasiak-kasiak atau tanah bajajak di kaniang ko, bekas sujud. Atau nyo sujud tangah malam, nampak wajahnyo ko siang agak pucek, tapi berseri. Inyo pucek, tapi berseri. Nampak bekas sujud di wajah, bukan di kaniang, wajah. Di wajah ndak iko ciek dah. Kua. Tu nan wajah. Iyo. Inyo nyo surah min asari sujud, itam di kaniang. Tu kecek e bekas sujud. Sahinggo nyo tuduah kaniang Nabi Muhammad tu itam. Kecek urang tu. Lah jaleh we e nan bagala buyuang itam. Dituduah pulo Nabi Muhammad kaniangnyo itam. Baa mako itam kaniang Nabi? Keceknyo bekas sujud. Ndak ado basobok dalam kaji kaniang Nabi Muhammad tu itam. Sadangkan undang-undang urang kampuang nyo, azan dulu mangko kamat, takabia dulu mangko sumbayang. Bacahayo wajah Muhammad, ka langik tabayang-bayang. Bacahayo nan adonyo, indak itam doh. Tapi kalau sekedar itam di kaniang tando sujud, ndak paralu sumbayang. Kamari jo lah. Bara banyak enek. Pai kamari. Botalepon kawan nan di pasa tu, ah, bao garinda tigo buah bagilah, cako. Kamarilah. Indak talok beko nan tantang garinda tatangah tu, nan ampek sagi tantang suduik tu bana, adi hadokan ka kaniang tu beko. Kok ndak maitam dek beko, ulang kamari baliak ambo tambah garinda. Kalau itu, ako contoh orang yang mentafsirkan Quran semaunyo sajo. Ndak nyo taliak di dalam tafsir mano sajo, ndak basobok takah tu. Alah. Jadi, dek awak di dalam mangaji ko, apolagi khusus anak-anak santri, tolong awak hati-hati. Kok ado kaji tadanga di lua, atau tempo awak mancaliak tepi, kok gak lain buninyo dari paham awak, kito kan ado mampunyoi guru, tolong ditanyo ka guru awak, iko buliah dipakai atau indak? Tolong tanyo, jan lansuang diserap jo. Sasek awak beko. Kalau lah sasek, itu payah baliak untuak mambangkikannyo, sabab lah tamakan. Tu hati-hati. Lagi nan mudo-mudo kito, ko mangko indak banyak mancaliak media sosial, kan dek sadang di pondok jago-jago. Kini kalau di pondok kan bantuak labai di ateh bendi kasadonyo jago. Iyo patuah. Kan iyo dak? Labai di ateh bendi, Kan kama di bawah bendi je nak. Ka kanan bendi nan labai ko? Ka kanan lo, eh. Ka kiri bendi nan labai? Lah tibo lo ka kiri. Ako bantuak e kalau sadang mangaji ko. Cubolah caliak. Janiah-janiah bantuak e. Bantuak labai di ateh bendi. Alah tibo di rumahnyo, awak ndak tahu. Tah akolah nan dicaliak e, apo kolah nan dikarajoan e, atau maliek HP yo siang malam dak baranti-ranti. Ah, kironyo ilmu agamo indak masuak, jo guru awak sadang jauah, basobok di media sosial kaji, Maulid Nabi haram, Isra Mi'raj bid'ah. Ha, lah nyo. Bisuak urang tibo ka pondok, wah, nak mangaji lai. Batun. Buya ko di pesantren tu nan bid'ah jo karajonyo. Mauluik ka mauluik, mauluik ka mauluik. Kan bid'ah jo tu nyo tu. Isra Mi'raj lah jaleh haram, adi karajo nyo jo. Dek kanuanyo mangecek, inyo mancaliak media sosial, tapek lo inyo manonton ulama Wahabi. Kajinyo daripado Muhammad bin Abdul Wahab. Ah, ko babayo. Ko nampak nan takah tu nanti, jan diserap. Wahabi ko lah ditulak. Ndak dipakai paham e dah. Iko di Jawa demo besar-besaran. Tulisannyo apo? Tolak Wahabi. Ah, jadi dek awak, apolagi kapado generasi, tolong kito hati-hati. Jan sampai awak tamakan dek tipu daya nan indak sasuai dengan syariat Nabi Muhammad. Nyo mangaku ahli kitab, ahli hadis, tapi hadis nan dibaco e ciek je nyo, kullu bid'ah dalalah. Itu ka itu jo kasaharian e. Nyo keceknyo ahli hadis, hadis lua kapalo, tapi satiok dibaco e, kullu bid'ah dalalah, kullu bid'ah dalalah. Yang kullu tu makna ba'ad. Arti ba'ad sebahagian. Berarti sebahagian bid'ah sasek, bukan seluruhnyo. Cubo mangaji majaz mursal ba'diyah, majaz mursal kulliyah. Tolong dikaji dangan ilmu balaghah. Tahu awak apo nan makna kullu. Ndak amuah ditekan jo dah. Contoh, contoh nak, tolong paratian kapado nan ka gadang-gadang. Tolong paratian. Ko contoh sapit. Sapit duduak di ateh surau. Batua apo indak? Ah, kurang batua e. Ulang baliak dulu. Muhammad Safid duduak di ateh surau. Batua apo indak? Kali batua. Ah, ulang baliak lu. Sahalun siang ari lai, ulang baliak. Si Sapit duduak di ateh surau. Batua apo indak? Di ma duduaknyo? Lah. Ko ka surau ko? Ah, dalam lah, dalam jadi. Safit duduak di dalam surau. Batua apo indak? Siko batua, siko iyo. Lu lopas lai. Ko batua samo batua jo. Ko iyo samo iyo jo. Ulang baliak dulu. Safid duduak di dalam surau, batua apo indak? Kalau batua, kalau batua Safid duduak di dalam surau, iyo tak? Sadoalah surau di kaduduakan dek Safid. Ah, tun. Aku maksud eh. Safid duduk di dalam musala. Seluruh musala ndak diduduakan dek Safid? Indak. Nan Safid duduak tantangnyo duduaknyo. Siko lai duduaknyo. Apo iko ndak musala? Ko lai duduaknyo. Apo iko ndak musala? Jadi mukasuiknyo itu, Safid duduk di dalam musala. Betul, tapi bukan seluruh dalam musala yang diduduki oleh si Safid. Samo takah itu, sekalian bid'ah dalalah. Walaupun bahasonyo sekalian, tapi kullu dengan makna ba'd. Sekalian dengan makna sebahagian. Jadi maksudnyo, sebahagian musala diduduki oleh Safid. Ah, tu mukasuik eh. Jadi tolong diparatian. Jan kanai-kanai uta jo awak bisuak. Ko mah contoh, Safid duduk di dalam musala, betul, tapi bukan seluruh isi musala yang diduduki oleh Safid. Sekalian bid'ah dalalah, betul, tapi sekalian itu dengan makna sebagian. Itu namonyo majaz mursal ba'diyah. Disabuik sekalian, tapi yang dikehendaki sebahagian. Mano ngaji ilmu balaghah. Jadi, nan mano bid'ah ko nan sasek di bidang usuliyah. Ma nan usuliyah? Pangka. Contoh, sumbayang Isya tadi, bah. Pek, nyo dibagi tigo. Quran bara juz? Nyo 29 deh. Sumbayang madok kiblat atau mambalakang kiblat? Anyo balakang. Sumbayang luhur pagi tu atau lewat jam 12? Anyo pagi dibuek. Itu nan sasek. Tapi kalau di dalam bidang furu'iyah, tu ndak jadi masalah. Ma contoh furu'iyah? YouTube. A merek YouTube Nabi Muhammad? Ndak ado. Merek HP Nabi, Honda Nabi, apo merek? Vespa. Ha? Oto Nabi, Grand Belen Van. Oto Nabi. Lai ado Nabi baoto? Apo? Ko lapiak barudu ko, lai ado dek Nabi ko? Ndak. Quran, lai ado Nabi ba-Quran takah bakarateh ko? Nabi Quran e siko latak. Ah. Kupiah itam, lai ado Nabi bakupiah itam? Ah, tanggang kupiah. Lai ado Nabi pakai baju koko? Tanggang baju. Lai ado Nabi pakai sarawa panjang? Tanggang sarawa. Mako sudah deh. Nabi indak ado pakai sarawa, tanggang sarawa. Nabi indak ado pakai baju koko, tanggang baju. Nabi indak ado kupiah itam, tanggang kupiah. Kasudahan eh, manjadi baruak. Kan iyo dak? Jadi, kalau seluruh bid'ah nan sasek, ndak salamaik kito kasudahannyo. Alah, jadi bukan seluruh bid'ah ko nan sasek. Ado Nabi sekolah S1 ke dak? S2, S3, sadang mamakan es teler jo dak panah Nabi. Kan iyo dak? Ah, jadi, bah, mako kasudahan eh. Nabi mamakan gandum, awak mamakan nasi, bid'ah. Awak ka lah. Ko galeh nan takah iko lai ado dek Nabi Muhammad katigo? Ado lo ado. Nan takah iko ko tampek eh? Ado yo ado, ado. Baka ko lai. Ko ado dek Nabi? Indak lo ado. Ko? Indak lo ado, ado. Mik ko? Indak lo ado, ado. Sudah ni baka lai. Ah, Bolehkah? Boleh. Itu namanya bid'ah di bidang furu'iyah. Ha, jadi Buya kini maaja, apolagi santri kito cadiak. Jan murah jo kanai otang awak dek urang. Caliak kaji itu dulu. Oh, dibaco dek urang iko, ma kaedah e? Kok usul fikih, dari dima datang e? Tolong dibaco, jan disariang je. Ah, itulah guno kito di pondok pesantren, dididik kito baa supayo mangarati sah dengan batal, rukun dengan syarat, faradu dengan sunaik, halal dengan haram. Tolong jaleh-jaleh. Ambo kadang-kadang mancaliak paham kini ko, bantuak-bantuak alah dicater sarugo ko bantuak e. Jadi awak kalau ndak ingin masuak sarugo, tapaso awak mambayia DP ka urang tu, ndak mangontrak awak. Seolah-olah seperti itu. Jadi, awak dengan Allah sangaik dakek, mutuma Allah mangecek, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir dari manusia daripada urat lehernya. Ai ko ado juo dipakai ayat ciek je nyo. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah itu bersemayam di aras. Di Tuhan ko ndak ado di bumi lai, mancilok ge taruih lah. Nyo ndak ka tahu ge dah. Sabab nyo lah tingga di aras. Ai, itu juo ayat nan dibaco e kasaharian e. Samantaro nan sabanta ko indak ayat tah. Kama dilatakan? "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Ndak ayat tah. Iyo. Kama ka dilatakan? Jadi, ayat Allah tu bersemayam di aras. Nyo kecekkan bersemayam ko tapek tingga Allah ko di aras. Itu kafir hukumnyo. Kalau mangecekkan Allah ko bertempat, itu kafir. Allah ko qiyamuhu ta'ala binafsih, berdiri dengan sendiri, tidak berkehendak kapado tampek. Aras tu dibuek atau indak? Sia nan mambuek? Allah. Kok itu tampek Allah, sabalun aras dibueknyo, di ma tampek e lai? Baa caro we tagak? Kok iyo inyo di aras tu tampek e, sabalun aras dibuek, baa ka? Itu mangko Imam Ali mangatakan, "Allazi ayyanal aina la yuqalu annahu aina." Dia telah ada sebelum tempat ada, jangan ditanya dia berada di mana. Alun dibuek aras tu Allah wujud muhad, ado samato-mato. Caliak dalam kitab Al-Hikam. Jadi, kok ditanyoan urang istawa ko apo? Istawa ko maknanyo duo. Yang partamo istila, yang kedua isti'la. Caliak dalam kitab Jawahirul Maknun. Istila artinyo apo? Memenuhi. Isti'la artinyo apo? Bertinggi diri. Jadi, Allah tu bukan tingga di aras, tapi maknanyo apo? Memenuhi aras. Jadi, Allah ko ndak di bumi jo doh, di aras pun ado pulo. Kesimpulannyo apo? Muhitul lil alamin, meliputi sekalian alam. Itu maksudnyo. Isti'la bertinggi diri, tando tinggi Allah, meliputi pun di aras Allah ado juo. Ah, itu. Iko istiwa ko bersemayam, bakecek tampek tingga. Kok punyo tampek tingga Tuhan, tu lah samo Tuhan jo awak. Ah, kalau lah samo Tuhan jo awak, di ma lataknyo mukhalafatu lil hawadis? Ah, dikaji sipaik 20. Berbeda bagi baharu. Di ma lataknyo laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Ah, tolong. Jadi awak harus cerdas. Jan awak masak di tarikat sajo, tapi mangarati pulo awak dengan ilmu kawaid, ilmu akidah, ilmu usul, ilmu usuluddin, mangarati awak. Supayo awak baa, cupak dak dialiah urang panggaleh, jalan dak dialiah urang paladang. Baa mangko Buya mangecek seperti itu? Karano kito ko lah kanai kapuang. Baa kanai kapuang? Di ulu tubo bamacah, di ilia lukah batahan. Di tapi tangguak bamain, di tangah jalo takambang, ka mano ikan manggapai lai. Tangkah tu bana awak kanai kapuang. Bulek bananiang buah nipah, bulek nak indak bapasagi. Dicaliak lipek indak barubah, kok dikambang lah tambuak tiok ragi. Jadi lah banyak tambuaknyo daripado nan indak. Ikolah nasib di zaman kini. Mungkin di dalam pangajian itulah nan paralu kito resepkan di dalam diri, karano kito adolah lamo jo lambek ka bapulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.